Un mensaje para Pirris, Gano, Los Santos o como se hagan llamar. Incluso le doy un toque de atención al Ceci. Que no haya chantaje emocional por violento. Que solo gane el ingenio y el talento. Si veo que hay algo de chantaje, injusticia en esto, yo lo golpearé con toda mi furia gitana. Tengo muchos aliados, soy jefe de muchos, socio de pocos. La verdad es que no me gustan que jueguen sucio y menos con el rap, que es mi cultura. Rap del bueno sin censura, rap del bueno sin censura, que es mi cultura, rap del bueno sin censura. Ganará el que tenga más talento, no habrá por medio chantaje de violencia. Esta es mi promesa, sheriff del rap y el trap me proclamo, el puto amo. 2017. Este temita es para Los Santos y el Ceci. Os admiro, es muchísimo decir de un dios gitano ario, pero me caéis de puta madre. No sé por qué discutís con Ceci, compadre. Yo siempre defiendo al débil, eso es indudable, pero Ceci pintó mi nombre en un graffiti. Me nombra en ocasiones y me da pistas de que soy el más poderoso, más poderoso, más poderoso, más poderoso que el sol. Soy como la luna, eclipso a cualquier artista. Cojo el micro, ya sea una sala estudio o concierto, el otro ya ni se mira, ni se le ve, al igual que la luna tapa a cualquier MC que brille. Y si quiere batirse en beef, cada vez irá brillando menos. Y si me lo tomo como algo personal, hasta cojo un mamut por los cuernos, o un toro matando a un caballo. Digo, un toro puesto de caballo puede igualarse a este tigre bengala, no solo por mi garra, sino por mi astucia. No iré de frente y ni menos por la espalda. Estaré a tu derecha o a tu izquierda para evitar la cornada. Estudia tu lírica y no podrás soportar mi crítica. Confieso, soy maltratador psicológico. Cojo el micro y si alguien va de listo lo castigo. Castigo. No es útil, de plata un látigo. Si el lobo ya ha llegado a su distancia a lo largo, cógese de zampa, resumiendo, si quieres tocar los huevos, tócaselos a otro. Que yo soy etéreo y los tengo de oro, porque mi esperma va por las nubes. Se hacen amigas de angelitas que por mí se mueren y quieren ser preñadas por el querubín más poderoso del cielo. Tierra del infierno está con este tema de estreno. Otro sábado dándolo todo. Hoy a la disco comi americana de verano y sin nada debajo, más que tatus con gran significado. Voy a explicar el significado de mis tatuajes. El tigre y el dragón, el yin y el yang. Yo soy ese tigre que es de bengala, rayas negras y blancas. Dependiendo del sol que tome pueden ser doradas. El dragón es el mal al que me enfrento. Las rajas de mi pecho asomando las pezuñas del tigre de mi interior, que con tanta injusticia quiere salir a hacer vendetta. Empezando por el pueblo yihadista, hasta un susto al que insulta a un niño, por ejemplo, por ser gordito, con gafas. Es un justiciero que no tiene tiempo ni espacio. Somos muy poquitos, pero nunca nuestra presencia será exterminada. La brújula del norte para brindarme tanto, donde hay un enemigo, a ayudarme a elegir el camino correcto. El trabuco, porque cuando mi linaje gobernaba se usaba. Y por Curro Jiménez, el de la serie, porque soy Luis Hernández Jiménez. Era un bandolero como el apodo de mi papá biológico, el Pernales. Un bandolero parecido a Robin Hood pero del oeste. Antes o después seré coronado, pues me lo he tatuado. La corona y el delfín en mi brazo izquierdo. Llevo tatuado el nombre de Delfina y otra corona. Ya ha habido 3 delfinas en mi vida. Es la corona que lleva mi pareja hasta que nos separemos. Lleva a la derecha, al igual que a la izquierda, 5 puntos. De normal significa arriba golfería, abajo policía, o 4 paredes y el preso. No te lo puedes poner si no has ido al talego. Los míos significan para mí delfina, mi reina entre 4 paredes. Y voy coleccionando delfinas al lado izquierdo o derecho, el yin o el yang. Y el tatu Cirrus es mi firma de rapero. La aureola del César porque tenemos parentela con el César según el enciclopedia. Y las estrellas porque lo soy. ¿Adivinas cuál? La única que es diferente, porque significa que se diferencia del pueblo y del resto de la peña. Que se diferencia del pueblo y del resto de la peña.
Y Delfín Asturiano lo pone en letras debajo del cirrus y la aureola, porque el nombre de pila de mi papá biológico es Delfín y yo nací en Asturias, Gijón. Voy a seguir con la carrera que empecé hace unos 15 años, pero en vez de skin de centro para que no se pegasen los de izquierdas con los de derechas y los de derechas con los de izquierdas. Ser el sheriff del trap o el rap. Permitiré peleas de gallos, pero no habrá coacciones de la rama a lo violento. El que amenaza y se descubra que algo hace al rapero con quien combate líricamente será duramente golpeado y castigado. No puedes amenazar o extorsionar, al contrario, para ganar la batalla ganará el mejor, pero si hay chantajes, antes o después llegará a mis oídos. Los gitanos y más su rey somos los que nos enteramos de todo, porque solo por el hecho de ser gitanos somos familia. Aunque corra otra sangre, siempre será gitana, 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 siempre será gitana.